Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Цкъа эггара хьалха ер хьаоттаяь йолча правилера, ваххабисташа шоашкара придумать даь правила оал цох. Ахьлу бидӀа болаш бола нах, цар придумать даь правила яр, моллагӀа йолаш йола цхьан хӀама, определённо цхьа ди назначить даь, е определённо цхьа количество назначить даь Ӏа болх бой, из новшество да. Новшество яхар цар меттала фу яхилга да, хьарам хӀама да из, из хӀама даь саг жожагӀате гӀоргва. Цар йоах, пӀаьраска бийсан сагӀа денна саг жожагӀате гӀоргва. ИгӀа хьарваьннав. Шоана ях аз, мел хьаькъал мукъа деций шун. Къуръан аяташ, пайхамара хьадисаш, сагӀа далар миссел цу чу требовать даь хӀама дац. Эггара хьалха Даьла Элчано Мадинате Ӏовесса дӀаэттача хана цо даь къамаьл сагӀа ле яхаш да. Къуръана хӀара шоллагӀа дола аят хӀама дац сагӀа далар яхаш да. Ден бус Ӏуйрийна-сайрийна, ах яьккха хурма сагӀа яле, жожагӀатенах лоралелаш. Каждый бийсан сагӀа делар суннат да. Каждый дийнахьа сагӀа делар суннат да. Ну, хотя бы телаш вац хьо каждый дийнахьа. А пӀаьраска бийсан, пӀаьраска дийнахьа официально сагӀа делар суннат да хьона диъ мазхӀабагахь. Цудухьа телаш да вай из пӀаьраска дийнахьа, пӀаьраска бийсан. ПӀаьраска бийсан дӀа а вахе, сагӀа лу. Официально суннат да из. Хотя бы хьайга йолаш йола хӀама тух дале а, бурш дале а, хох бале а, песок яле а, чай дале а, мороженое яле а, бе яц. КӀезига ма хеталахь, аьннад пайхамаро, сагӀийна далаш йола хӀама. Аз шоана хьогга белгалдир из. ШоллагӀа, хӀанз ер правила хьаийцачул тӀехьагӀа, моллагӀа долаш дола Къуръан деша ахар хьарам ма хулий тӀаккха, занятие оттаяь. Къуръан дешар Ӏибадата часть ма йий, даже школе занятеш оттаяь, определённо ха оттаяь, сахьат оттаяь, Къуръан деша вахар хьарам ма хулий. ТӀаккха валлахӀи яц шоана цу тайпара правила. Правила малагӀа яр пайхамаро белгалъяьр? ما أحل الله سبحانه وتعالى في كتابه فهو حلال، وما حرمه فهو حرام، وما سكت عنه فهو عفو، فاقبلوا من الله عافية، وما كان ربك منسيا. Аьнна, хьабелгалъяьй пайхамаро правила. Дала хьарам даьр дий Къуръана чу, пайхамаро ший хьадисагахь, из хьаьнал да шоана, цо хьаьнал даьр. Цо запрет оттадаьр хьарам да шоана. Цо шоана запрет ца оттадеш Ӏаттатар шоана лоӀам бенна дита да шоана, из къоабалде хьаэцалаш вицвенна дита дац шоана из Дала. Цудухьа ер хӀама запрещено да алар мег яхачул опаснагӀа ма дий. ХӀана, шарӀано запрет даь мел доацаш дола хӀама мегаш да хьона. Во хӀама да хьона мел ца воаллаш, во хӀама запрет ма яй. ШоллагӀа, Даьла хьоахавара ниӀ хьайийллай хьона, карт теха яц хьона. لا إله إلا الله дукха яха йоах хьога. Вирд хьа а даь, яха йиш йий хьа из, йиш я дер. Пайхамара заман чухь ваьлла Элчано белгалъяь йоацаш асхьабаша дора из, дора. А тӀаккха хӀана йиш яц хьа кхыча заман чухь? Пайхамара хӀама аьннадий хьога, 100 аьнначоа иштта, кхы а дукхагӀа аьнначоа кхы а дукхагӀа да, 200 аьнна вирд хьаде йиш я хьа, 300 аьнна вирд де йиш я хьа, 1000 аьнна вирд де йиш я хьа. Ер цар ваххабисташа дагийха бусалба дин цар тӀакхелла правила яр. Ахьлу бидӀа болаш бола нах бий цар, бусалба дин тӀакхелла, хӀана, шоаш цхьан хӀамах хӀамаш Ӏотехка дезандаь. Ер правила новшество да, ер юкъе даьккхача сага бусалба дина хӀама тӀакхелла долаш дола къа хургда, цул тӀехьагӀа ер правила хьаоттаеш жопаш телаш мел бахачарна ер къа хургда. Вот из да бидӀат, из да новшество.